بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Benarnin bang palihalan pagpaisip ara-ara ako may pamaisip kita yene pos magrimiaan bang salta bebekte mararahin sumawaan ng pag-ilmo gay tapagkajumuan na masamasa kite aman may kaptangan Allah subhanahu wa ta'ala atawakan kaptangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kau kita makaido may pangaji-ngajian bisan sa digi-digi. Ku itu kabayaan ko binasa sa amin pigasal ako inin film ngajak magbasa sa babuay gani atan ko ilmu mas sa kitab hajjah serta sinara bang niya ala ipatut sinara dan tak takulay-kulay na bang niya ala ipatawa patuun si painti kabayan agama edo tibikemon serta binebegan na bang niya ala sala tinggalan tibi Dugda ka magiya magpai si ako yun sala yun gapatuhod si kinabayaan Allah subhanahu wa ta'ala atawakan kinabayaan agama kung ito kitab kabayaan binasahin pa inni mujmalu usuli ahli sunnati wal jamaah fil aqidah mujmal bilang pinandak si kitab ini nen tiada itu pinandak kemon ini panenggehan agamaten kemon panenggehan ini agama Islam ini sinasabot yung ulama atawakan may siye makahati si agama ini ahlus sunnah wal jamaah. Ubus dapo kitab tu pa ini i'dad Dr. Nasir bin Abdul Karim Al-Aqal. Ini may amban doktor tu si Saudi serta kitab ini nen sinanglitan we may haikan ulama tu kemon agen gini me kibarul ulama tu sinanglitan no ide yene kitab ini nen o ini si Sheikh Painte Abdurrahman ibn Nasir Al-Barrak dan buat ini naman ulama haditus Saudi Abdullah ibn Muhammad Al-Ghunayman Hamzah ibn Hussein Al-Fa'ar Duk sadiba billahi sampai painte si Dr. Saleh Fauzan Al-Fauzan. Us palaton kita si ini tamhid. فالمؤلف العقيدة لغة من العقد والتوثيق والإحكام والربط بقوة. هاتين عقيداهن ini pagbuku
pinahagit, huwag ko lang maglabiin, wal ihkam, pagpapahap. Way, inalinan ang akida, pagkitan po ang muslimin, yun may isang sinabot na ininin, kung ihantang pinagbuko ay nilang pangatian ni, duk, asal gay ino sa usaw ay nisapay taawat kamatay ni, yun may isang sinabot na ininin. Kinahagad, sinabennal, hininang, sarta gay, irekkatan, iyan kan, pa yung akida. Iyan siluga. واصطلاحا الإيمان الجازم الذي لا يتطرق إليه شك لدى معتقده. Bang sisara hatian akidahin, yene pa ini pagkahagad mo sa bennal, pagkahagad sa bennal, yene gay paasikan pagwiruwi. Ilian hatian akidahin si painte si istilah. فالعقيدة الإسلامية تعني الإيمان الجازم بالله تعالى وما يجب له من التوحيد والطاعة وبملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر وسائر ما ثبت من الأمور الغيب وسائر ما ثبت من أمور الغيب والأخبار والأصول علمية كانت أو عملية. بانسي فإنت مفهوم الإسلامي المفهوم الإسلامي bangsi agamati hatian akidahin ini pagkagad no sabinnal si Allah subhanahu wa ta'ala dukemon ni mapatol si Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'a duk panuhut mo pagtaato si Allah subhanahu wa ta'ala wa bimalaikatihi duk pagkagad mo usap si may kamalaikatan wa iniya si wa kutubi duk si may rasulan wa bimalaikatihi wa kutubi duk may kitab-kitaban wa rusuli duk may rasulan so ike magkagar wa niya siya wa niya pa yung may kitab-kitaban niya may rasulan wal yawmil akhir duk si ilaw dambuli wal qadar wa sa'ir ma thabata min umuril ghaib duk karal duk kemon ne yinit sabut Allah subhanahu wa ta'ala man may parakal agi takitete ko ini may surga narka niya ko ini may adabul qabr wa na'imul qabr may siksa dalam pagkubulan, nikmat dalam pagkubulan seperti kita kahaga diyo pag kasabot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wal akhbar wal usul amaliyatan kanat o ilmiya. Salidu painte kasabot le wal akhbar kemo na may aka dalam Quran painte atau dalam hadis. Salidu iyan pangandakan kitahin kinahagad atau kan dinakhininang suwi pa inti sa penalty atau suwi hinang. Iyan pa inti akidahin. Us ahlus sunnah wal jamaah. Sini ahlus sunnah wal jamaah. Heka pa inti may firqa kaniya-kaniya pa inti may kasinduhan naman may kamuslimanin nga hinang grupuhan de ngalinan ini may tumpukan de miyan niya pa inte Sufiya niya ne Shia niya ne kemon hekka uus kide ininin ginellal kite o may kaulamaanin atau kan may kaulamaanin pa inte si ahlus sunnah wal jamaah si timutin nakita insyaallah amad pa inte tumpukan ini. Sine ahlus sunnah wal jamaah. Ini hatihan magpainte ahlus sunnah wal jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah hum man kana ala mithli ma kana alayhi nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabu. Ahlus sunnah wal jamaah ini may siye tumpukan tinuhud din yene bakkas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk bakkas yene me kasahabatan wa summu ahlus sunnah listimsakihim wa ittiba'ihim li sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang kaninalan ahlus sunnah
as-sunnah pigi siye ngapod siye duk patuhod siye si sunnat atin sunnati masih painte bahasate lalabiyan ngapod siye patuhod siye si lalabiyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa summu al-jama'ah li'annahum alladhina ijtama'u 'ala al-haqq wa si jama'ah pigi siye magtimog siye magtipon si kasabinalan walam yatafarraqu fi din ga siya maglekat-lekat ga siya magbahagi ga siya maghinang painte tumpukan sa din wajtama'u ala a'immatil haqq duktinhud din may kaulamaan si agama walam yakhruju alayhim tinhud din may kaulamaan duk may nakura si agama dugga siya paluwa sa mga Quran liya may kaulamaan li wattaba'u ma ajma'a alayhi salaful ummah duk tinhud din ina pagtawaan ina pinain may yene pagkukalante si agamahin yene may kaulamaan duk may kasahabatan walamma kan humul muttabi'in walamma kanu هم المتبعون لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم المقتفون للأثر سموا أهل الحديث وأهل الأثر وأهل الاتباع سموا أهل الأثر وأهل الحديث وأهل الاتباع ويسمون الطائفة المنصورة والفرقة الناجية إننا من ألين دلسان إن لنا أهل الحديث بيجي بطول سيسي وانت كفتاها محمد صلى الله عليه وسلم كيما مدفقين النبي محمد صلى الله عليه وسلم ايت المدن اهل الاثر اهل الاتباع وانت الطائفه المنصوره وانت تثبت حديث ini كيما مئال النجاه مئال سوي معنان ini patut si kinabain Allah subhanahu wa ta'ala si Quran duk si hadith gay pa inte wajib si kimo pain aku ahal pain ahlul hadis atau kan ahlul ittiba atau al-taifah al-mansura pagi kemon painte tumpukan magpain kami mabatuutin kami painte matapit si kasabin nalanin atau kami si kasabin nalanin kemon painte firqawan kemon tumpukan sumugwanin ini pamayamanin sumian katauhan kasabin nalanin سوي بيامانتي ini Quran Allah Subhanahu wa ta'ala duk sui beyamante hadith Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sini patul si Quran duk sini patul si hadith UN ini ahlus sunnah wal jamaah si ga le paintinya pagbidaan ahlul hadith ni ahlul athar apabila patuhud si painte Quran duk si hadith UN yun painte ahlus sunnah yun si kasabin nalani obus paasek kini si painte qawaid wal usul itu painte alin kitab tu mujmal usul ahli sunnah wal jamaah ini me usulan ini me ponan ini ahlus sunnah wal jamaah ini me kinahagad din sa inge may kakahinang din ini pohonan painte may kakahinang din may mu'taqad din may dali pangatian din iyan painte kita binasa ito awalan qawaid wa usul fi manhaj at-talaqqi wal istidlal tagna may qawaid may pohonan si palihalan pag-eddo wal istidlal ug pagdalil ini hatihan nilay sa inge hantang ahlus sunnahi si pasalan pag-eddoan de ini painte dalil ini pag-eddoan de imban ini doere agamari والاستدلال دوك إني
pemulai ande painte pak dalil inta pendak bisa inta iman pakai doa de agama ren wahid masdarul aqidati wal kitab wa sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam as-sahihah wa ijma'u as-salaf as-salih tagna pangidoan de akidarin pangidoan de paghagat de pangidoan de agama ren aman kitabullah subhanahu wa ta'ala ini Quran wa sunnatu rasulih sallallahu alaihi wasallam as-sahihah duk hadis baik hadis sahihah benar duk ini hadis hinang duk makatawahan ini baik mi hadis mabenali benar baik tabisawi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau kan enggak tabisane hadithul mawdhu' ini mereka ulama anti siya makatawahan ini wa ijma'u salaf as-salih duk ini pagdarambuan wa ime pagkokan si agama iin pagituan di akidarin si kedua kullu ma sahha min sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wajib qabuluhu wal amalu bihi wa in kana ahadan fil aqaid wa ghayriha kemun sa to'o hinuko may ulama atin to'o ye aman may kabtangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajib subihi tinaima duk wajib subihi binibbigan wa in kana ahadan fil aqaid wa ghayriha ini naman masail pa inte ko khilapan namin inte ahli firaq pasalan bang hadisin na buar mga riwayat iyahi silbuhin pinain hadisin ni kami ngedok ni pinain pergi magduwe-duwe arakala samian pinain arakala salah muting ni kami ngedok ni pinain na abu kite apabila tariwayat wedang buat sahabi pergi bang si ahli sunnah kemon sahabat dia mencari muting, dia mencari magdusta si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tinaima o ite. Apabila kemon ini mga riwayat hadis le, silsilatus sanad le. Me painte garuni alai, me muttaham bil kalib garuni alai me aputingan. Me ulama painte mga tawanihin. Ulama mga tawanihin. Na tinaima o ite. Dengan kalau painte ميفير فسندوني سيكتلو المرجع في فهم الكتاب والسنة والنصوص المبينة لها وفهم السلف الصالح ومن سار على منهجهم من الأئمة ولا يعارض ما ثبت من ذلك بمجرد احتمالات لغوية فمولي أنتن si pemaham kitab sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yene me faham me ulama dahil iyan pa itaman me akidati aman usul akidat ahli sunnah wal jamaah panhutan te si pamaham kitab pamaham sunnatin si yene me kaulamaan dahil me sahabat ne tabi'un sine ne pasuno ba si me kaulamaan dumain edote kitabin uhus basate serta paham teruk akal-akal tidak. Begini yang saya ini ada kitabin us bang ni alai tak faham bisa du pasulang nasi painte me tafsiran ulama ini ada sampai ni memang tafsiran bismillah ila imi Allah subhanahu wa ta'ala insi mi'an na yun me tafsir sufiyah tapi tek si me pos na yun pasulang amban painte faham salafus salih pasulang amban pamaham yene me kaulamaan te si Quran si hadis na yun ngay painte menjadi nito si keempat usuluddin kulluha qad bayyana an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa laysa li ahadin an yuhditha shay'an za'iman annahu min ad-din
ponan agamahin kompleto ni. Agamatin kompleto ni. Tapa ngaka na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikite kemon ini ponan agamatin. Pasalan pag akhirat pasalan pag dunya kompleto ni ga ni alu painte kulang. Sine-sine mabetta si agama hinang pa ini naman agama buka tasabut di dalam Quran atau kan hadis dia menjadi itu kemun ibadat kat sabut dalam Quran kata sabut dalam hadis dia ini itu jika ibadat ini namanya usul seumpama ni yang baik ni sembahyang si kaenim isa sampu na UN gay ineddo gay tinima pigi baaho pinatamba si agama ko agamahin ka apa inte niya sambahayang siya wajib si ite bangsa muslim demikian yang maghinang may paghajian sa upama maghinang paghajian maghinang Kaaba si meron mo lahat na UN gero menjadi sinut ge menjadi inaima pigi ga tasabut dalam Quran ga sabut dalam hadis bu kompleto ni agama din ko ni Islam. Ili ang palihalan usul. Bang pasalan sa yene me furu ni sampai ni me si kahalante ko itu na bisan ka tasabut me bisan ka tasabut dalam Quran atau kan dalam sunnah. Pikir painte agamahin kompleto ni. Agamahin kompleto ni si pasalan pagdunya at pag-akhirate kompleto ni. Nasa inge me painte me umata ku itu. Niya me umata ku itu me para kala bahu gak painte niya si zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hukuman. Inta pangedoante ini me hukuman me para kala bohong ini. Na pangedoante naman may ulama bigi usulin ni ane kompleto ni na siya mamatimbang siya may kaulamaan ni mamatimbang ni may parakala mo umatak ko ito mabaahuin siya ni parakala umatak si Nabi si zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau kata sabut dalam Quran dalam sunnah ini may upamane ini may upama may parakala umatak ko ito ga umatak si zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam betad din hedya pag usal pa inte may toothpaste pag usal maajun ini hukuman pasali kasi siwak iki pasali siwak hek kami masala inte ka umatag si zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umata ko itu sumakuan ni katauhan way may ulama atin pag inukuman hekka hangkan suwi pamulihan ti painte may kaulamaan si kalimi at taslimu lillah wa rasul sallallahu alaihi wasallam ظاهرا وباطنا فلا يعارض شيء من الكتاب والسنة الصحيحة بقياس ولا ذوق ولا كشف ولا قول شيخ ولا إمام ونحو ذلك si kalime sube kita surrender si Allah Subhanahu wa taala duk si Rasul si guate duk pangatiante surrender kem bayhute si Allah Subhanahu wa taala duk si painte Rasul sallallahu alaihi wasallam duk gay kita menjari pasulang si kinabayan Allah Subhanahu wa taala duk si kinabayaan Rasul gay kita menjari pasulang gaya kita mencari magpain ibadat ininin gayhap gaya kung gado na pag-igihap si pamayamku gaya kung gado na pag-igihap si pamayamku bisa perlu dalam Quran lu dalam sunnah gaya menjadi bisa pesulang si vigilante apabila tapi tadi sinara si kita subay tayo ina upamane taman haja upama dasa aku painte amahan may karindihanin ene painte
Pag anda may duwe, patelo, sabay pa ampat. Bisan pe, gihap si matarende, gihay kabayaan ni, bang mag-anda, elanin pa inti, si kaduwe, si katelo. Gihay manjari, magpain, pag anda may kahin, dumay debsara. Gihay manjari magpain sa iyo. Haram magpain sa iyo. Pag-iway, sinara ang Allah subhanahu wa ta'ala, si bangsa kalilahan, maganda may kahin. Gihay manjari magpain, ini iyo dumay naman debsara. Sumagawa ni, sa upamay, asal gihay baya, mag-akad niya si elanin gihay baya, buwan na magbisa. Sumagawa ni bang iya magpain, bahasa pa iti, iyo dumay naman debsara na iin, makataliw, mahuto, makapaluas kita ang agama. Pagi, sinara Allah subhanahu wa ta'ala us magpain kayo. Ikaw ulit sara. Kung sa niya may karindihan, hape kung makasiknar ka, dahil dyan mo magluwa. Iyan may bisara, gay painte, gay paatawa, gay tumawa, painte. Magpain hedya, gay paya. Magpain hedya, gunsig magluwa, so may magpainte, may magpain, hape kung pasik pa rin narka, atawa kaniwan yung sara na, iwan gay painte. Gibainte menjadi. Nah hek kape me upama. Ko ini bainte me wasetu usap. Mangia magpain. Nambahayang na jog bibi sa bahay so yung wase gi magagis. Nain akal-akal na tinhut ni. Gi bainte menjadi. Asal kita kemon kita bangsa muslim. Mau jeb si kitahin subi patuhud. Si kinabayan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk kinabayan Rasul ni kabunsihante, kawayaante sabi kita tungod. Bang kawayaante alhamdulillah pigi kabunsihante nailiin ikhtibar si kita pamayaman Allah subhanahu wa ta'ala bang tuorki panuhutte bang tuorki pagtatin siya. Si kainem al-aqlu sarih muwafiqun lin-naql sahih wala yata'aradani qat'an. وعند توهم التعارض يقدم النقل. Si akidate si pagkagad magkahagad kita pikilan mabenteli gay magsulang kinabayan agama. Iyon naman may akida al-sunnah wal jamaah. Pikilan mabenteli gay magsulang agama. Bisan pa sa ingi. Asal gay magsulang painte kinabayan agama. Duk bangsa pa masih pikilante magsulang painte akalten duk kinabayan agama na pinareluhin ini kinabayan agamahin pinareluhin ayatin pinareluhin hadithin pigi kita ini magkasa salat din manusiain mahutu salat semoga anin Al-Quran dan hadis kita magkasala. أول سكابيتو يجب الالتزام بألفاظ الشريعة في العقيدة وتجنب الألفاظ البدعية التي أحدثها الناس. Ini yang paite lalim ni. Ini paite tantu. Kumata sikit. Sika walu al-ismatu thabitatun lirrasul sallallahu alaihi wasallam wal ummatu fi majmu'iha ma'sumatun min al-ijtima'i ala dalal. Mag-itika do sa kita magkahagad kita o Rasul sallallahu alaihi wasallam gaytin magkasala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumain maananin gay magkasala hininang nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asal gaane niya gay bainte hadian ismahin duk bainte asal tarra dia pun dia magkasala kristal nilai ko default saya al-isma hatihanin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bangsala pinatuni wa ayat pinatuni wa Allah subhanahu wa ta'ala mana pa inte bisaraku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gisala pegi nabihin sabit dalam Quran niya me panusunan niya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil sala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumagawa niya maksud day Nabi din bang sala pinatawa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ini pati wa Allah subhanahu wa ta'ala.
duk pangsala mo ta hikmat pinasala ya Allah subhanahu wa ta'ala dia baitnya hikmat so guanin Allah subhanahu wa ta'ala gay ambaran ni nabinin gay pasakaran ni nabinin sala alu makinang ine ubus gani apa inte bisara pinasakaran lu gay pinatawa ipa inte mana bisarahi mana hati yang ismahi nabi ten bangsala pinatawa we Allah subhanahu wa ta'ala na maknanin pagpuas kamatay Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemon tasabut dalam Quran kemon tasabut dalam sunnah kan ya salah ni pikir bangnya salah magturo tek kawahin pa ite matawa na kemon agamatin itu kan ya salah ni angkan kemon jari peninda wal ummatu fi majmu'aha ma'sumatun min al-ijtima'i ala dalalah magiti ka do sab kite maghagan kite o bangsa muslimin gated magdarampuwa si kinanglaat gay magdarampuwa si kinang makalepas bigay iwen kasabot Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tajtami'u ummati ala dalalah umat ininin umat muslimin gay magdarampuwa si kakahinanglaat na alhasil lupa inte maksud day tagnatak na maksud ni may kaulamaan te si agama pagkukante si agama siya iwen mau tu salah dan buat alim dua samian so go anin pinatawa ro ko masin mo so ibang asal majmu kemon painte me kaulama anin magittifaq sidang buah hinang asal hinang yun gate menjadi salah na salah painte me kamakanakan ko itu semiyalahatte lahat ni semiyalahat sinduy binisabisahan ulamain binisabisahan pa ito ulama hadimatusi lahat ininen ni panagnaan sampai semiyalahat sinduhin bangwa igi maghinang samiyaan usi elay tabi amian mangpayaman tayo pangajiran na yawar sa us bisake simi ulama pote na bumot din si pagbasahan Quran pote na bumot din si pagbasahan hadis gay mo bupay Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magpain la tajtami ummati ala dalalah gay magdarambuwa umat ini si hinang laat duktaman am umudambuwa ni painte ini may kaulamaan na hatinin apabila may kaulamaanin magittifaq magdarambuwa pinain hinang mukhalif syara sebagai denunsie pergi gay si salah na dambuwa man may misal ni painte ko may hininang o may kasinduhan ko ito patingin parinta sa miyaan magpatingin parinta pinasabisan ulama di magjihad din sa ini na iin tahatinte o salah si pagaway ga si ilindigan ng ulama ga si ilindigan o may pagnakuraan na siya agama wa amma ahaduha fala ismata li ahadin minhum ko ina tapain talay bang tiap-tiap dambu alim na mau tu salah dambu apa inte aman may kaulamaan te mau tu salah dambu asubay pina tawaru ko may ulama sinduri wa makhtalafa fihi al-a'immatu wa ghayruhu famarji'uhu ila al-kitab was sunnah wa ma qama alayhi ad-dalil qabla مع الاعتذار للمخطئ من مجتهد الأمة dukbang niya pagkhilapan kapag sulutan pa ito may kaulamaan na pinayamanin bisara mapa tuun atau kan pinakatapit si Quran duk si sunat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ni ta pa ito relulay mahutu sala dan bu alimin semua orang mahikahit Jerusalem iya duk patut si pagkadatan ini pa inte may kaulamaan salah pa inte niya may masalah kesalahan din patut si pagkadatan salah adali gate hutte semua anin si masih pagkadatan si tinuhut ini may besar ang patut mapa tawasap si agama dumay pa ito mga niya salah kaya mo naman yun gini dumay sa pa inte ahlus sunnah wal jamaah
Sikasiyang fil ummati muhaddathuna mulhamun كعمر بن الخطاب والرؤيا الصالحة حق وهي جزء من النبوة والفراسة الصادقة حق وفيها كرامات ومبشرات بشرط موافقتها للشرع وليست مصدرا للعقيدة ولا للتشريع. Kita mag-i'tikad usab kita maghagad kita wani as ummat ininin muhadathun. Hatian muhadathin pinatekan si Allah Subhanahu wa ta'ala ilham. Ubusiin juz min al-wahyi. Aman may ginisan wahyi. Niya may aas umat ininin inulungan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ilham. Ginis dan buah ginis aman may wahyi. Kung sini si Umar bin Khattab. Umar bin Khattab hek kami pikilan ni. Ina ni sinabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagbalabay bahangian tekka ayatin na binali ni bahasa bisa niya. Uruya salihatu haq. Dugniya miya bangahin tapit si Allah Subhanahu wa ta'ala magtaginib to benna. Niya man matininin magtaginib benna. Wal farasatu sadiqatu haqqun. Duk niya miya aman matinin misal katauhan de kinapukanaan si paluluhan de. Kundi si Khalid bin Walid. Takitin hedya keo samiyaan kapayam ni Luwenun katauhan de bang ini kakahinang. Katauhan de bang ini dalam pangatian. Iyan farasatu sadiqah. وفيها كرامات ومبشرات. Duk makakad sa kita niya may karamat. Yantik ka Allah Subhanahu wa ta'ala pangurusi dan buwa painte. Aatap si Allah Subhanahu wa ta'ala. Makakad sa kita niya. Sumagwanin pamayamanin wa iin. Aman Allah Subhanahu wa ta'ala ilham man Allah Subhanahu wa ta'ala bang patuun si wahi bang patuun si sara painte Quran si sara nabi si sunnat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bigay wa niya may sahara sa niya may kuhan niya may tinabangan o syaitan. Us painte karamat ko maglayang lumingan nata bohe gay palel gay painte lembo bohe ina jata mantik taman painte may tiket siya na niya may asayin to bendal karamat aman Allah Subhanahu wa ta'ala dugni asap aman painte hinang kakainang syaitan na ini pamayamantin wa imiyaan karamat aman Allah Subhanahu wa ta'ala atau kan miyaan aman may kakainang syaitan salihu kemon painte ruya salihali duk para sali kemon le painte may karamat le bang patuhut si Quran uk si hadis atau kan bang kanian amiyaan basag pag-agaman. Bangain palayang bupagbayam no kaya magsambahayang na yakinun duminin karamat. Yakinun iyan ang magkahinang syaitan. Damikian niya. Bangain pa lumingan at abuhi ubus garo sa payaman no may pag-agamanin gaya magsambahayang gaaniya pa inte may kakahinang ni hap na yuin bisan pa ini karamat al awliya dumain karamat yun ang kakainin syaitan nasayin may karamatin sabit tahinang o may kasahabatan niyaman may sahabat mangan laksun gigit na tama na laksun sa mabuhay katapit si Allah Subhanahu wa ta'ala kapasabiyak niya may tumpukan na may sahabat magluka dambuha pulo si Bulul Falijiwen zaman magulay tahik elet din tuk elet puluin natinek kawai rin kura-kura ade lumingan kura ni dita tahikin sampai tek kasi si puluin ga apa inte ga lembo kura rin kasi paling naingin karamat bagi sahabat yang tapit si Allah Subhanahu wa ta'ala
Semoga anin bilang ta'alif saja. Aahin gay mencari mengibadat supaya katakan karamat. Gay kita mencari magpahig ka sadakah, magpahig ka sambahayang, magpahig ka haji, magpahig ka umrah. Uus maksud ka lagi kada ko karuan karamat. Gay yan aman may makakulang kung ikhlas din. Aman may alamat dumain paghinang muli karena Allah Subhanahu wa taala. Pagay kita ini nin mag-ibadat kasi Allah Subhanahu wa taala. Karena pangisip si Allah Subhanahu wa taala, pangisip dumain siya pagkado karama. Ganda katalaw si Allah Subhanahu wa taala. Ganda kabaya sin kahapan akhirat. Subayon kemon. Niat yun kemon. Subay magdarambu ayo kemon si pangatian to. Dumain siya mag-ibadat. Tinalaw si iqab, tinalaw si siksa, atau kan bayar jangan ngedo pa inte kahapan kung may karamat lain eh. Okay, di man dyan. Subay kita pa inte. Mag-ibadat, ganta pa ngesepte, pangalasate, kataliwte, pagtaate, kaya man niyon si Allah Subhanahu wa ta'ala. Si kasampu, المراء في الدين مذموم والمجادلة بالحسنى مشروعة وما صح النهي عن الخوض فيه وجب امتثال ذلك ويجب الإمساك عن الخوض فيما لا علم للمسلم به وتفويض علم ذلك إلى عالمه سبحانه. Gay kita mencari mengitikad usap kita gay mencari maksuhian magdaagan si palihalan agama. Si agama ini nih. Gay mencari magtahanin pasalan agama. Gay mencari. Sumagwaanin. Bang painte magsuwayan ganta pag pihak kasabinalan magsambung-sambung sa miyaan magwa panginte pikilan na buhay magwa pikilan si ganta tapaham ni amal Quran ug amal hadisin ganta pag pihak kasabinalan na iwan menjadi sumugwaanin bang yene ko may hininang mo may niya hininang mo may knowing duk hadja kinatauhan o iya taka ilmu duk hadja kinatauhan o iya tao sumugwaanin maksud min dumay 20 magpihak kasabinalan sali itu katauhan ni kasabinalan ni katauhan ni gania apa inte problema ni si iin dumay ni pinikilan supaya jangan daag magpagawa masalah us magdaagan supaya jangan daag gania apa inte pikil ni magpihak kasabinalan pikilan supaya sa ingi pa pangandaagan ilin dia menjadi magdaagan si painte palihalan agamahan. Duk wajib si muslim, si dabuah muslim wajib si iye gay mga heto pagpalihalan agama malingkan bang te dia mutaakid bang te tahatini ili ente pangadakan Allah Subhanahu wa ta'ala gay ka mencari hatu bisa paino sembahyangin ampat tu atau samian nguruk hukuman sila ko tinaino gani apa yang dalil nu akal menjadi so ikaw pain Allahu a'lam atau kan paino pikau palimian atau kan bang nagikatauhan so kita pahali dumain kita painte ngaka gabida pinikil aja ini sudah bikin tengai pengakatin kata-kata hati tin mengait hati supaya kita pain Allahu a'lam atau kan pain kita sih pilih kamu kita apa inte guru miaan makatawani dumain kita pain bang si aku sa miaan subi bang si aku subay painte magsiyabuhin bitatin so hukuman siyabuhin halal lagi makatuasbaran maka paslit pikilan gay man dyan subay tilaw te si ulama tilaw te si painte matauhin na hek kami masay kamu katawanihin
kami masail pa inte, masalah sigupan, masalah ini na lu. So iti law si may kaulamante, dumain pa inte kite mga hukuman dito. Ini yang si Kaisa, sakti ini. Si kedua, at-tauhidul ilmi al-i'tiqadi. Ituin fasl tsani man inte utay gituin. Pasalan pagtauhid te. Pasal pagtauhid al-ilmi al-i'tiqadi. Pasalan pag pangatian te sa i'tiqad te. Bang ini i'tiqad ba inte ahlus sunnah wal jamaah. تقنا الأصل في أسماء الله وصفاته إثبات ما أثبته الله لنفسه أو أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم من غير تمثيل ولا تكييف ونفي ما نفاه الله عن نفسه أو نفاه عنه رسوله صلى الله عليه وسلم من غير تحريف ولا تعطيل كما قال تعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير مع الإيمان بمعاني ألفاظ النصوص وما دلت عليه. Pasalan pagtauhid deh tauhidul ilmi al-i'tiqadi. Tagna pa ini al-aslu fi asma'illah wa sifati. Pasalan palihalan kita alin Allah subhanahu wa ta'ala sifat-sifatan Allah subhanahu wa ta'ala. Palihalan alin Allah subhanahu wa ta'ala dukme kasifat-sifatan ni ini i'tiqad din kemon pangalan Allah subhanahu wa ta'ala dini taymati pangalan Allah subhanahu wa ta'ala dukemon ga pangalan na dine tinggalan din dukemon may sifat sinabi na Allah subhanahu wa ta'ala si dine sabi natin dukemon may sifat kasi sinabi na Allah subhanahu wa ta'ala si dine gini pa inte gini hab sabi natin sa Allah subhanahu wa ta'ala ini yang bisarahin tu duk si masaku itu alhamdulillah pulang lagi itu si lahat ini pulang nih painte problema nih beh karinya tatu problema nih waktu surat ini sudah bilang aja pada bodi berdali niya ini naman sifat Allah subhanahu wa ta'ala gay magkagad Allah subhanahu wa ta'ala takatangan Allah subhanahu wa ta'ala magpain takatangan karena Allah subhanahu wa ta'ala qala ya iblis ma mana'aka alla tasjud lima khalaqtu biyadihi magpain si iblis way ka iblis gay pasujud ko si Adam way ka gay pasujud si yena hininang ko duwe tangan ko yuwen magpain Allah subhanahu wa ta'ala takatangan ubus niya may magpain niya may tumpukan magpain Allah subhanahu wa ta'ala takatangan Allah subhanahu wa ta'ala si kalangkewan Allah subhanahu wa ta'ala fi sama data aras ni ar-rahmanu ala al-arsh istawa niya may umat magpain niya may kauman magpain may tumpukan Allah subhanahu wa ta'ala si kemon lugal sampai itu si aku sampai itu si kau Allah subhanahu wa ta'ala data aras ni sumagawa ng ilmunin paasik si kemon ini tahati Allah subhanahu wa ta'ala kemon ini na niya may magpain Allah subhanahu wa ta'ala gak data aras sa igi magpain gak data aras pa yung Quran ar-Rahman wa al-Arsh istawa iya naman may misalat dyan dukhik kami may sati التمثيل والتعطيل في أسماء الله وصفات التمثيل والتعطيل في أسماء الله وصفاته كفر إنين سنة جيما كهاغان سي ألين الله سبحانه وتعالى دوك سي بيت صفاتنا serta ketauhannya miya disebut dem Quran miya disebut dem hadis ubus ile masing-masing dikhagan na mau tu lawan
التمثيل والتعطيل. Painte banggai kagat. Na demikian ni bang dosa pasali ni Allah Subhanahu wa taala simi kasifat-sifatan makhlukat ni ilin kufur dosa. Allah Subhanahu wa taala takatangan takasifat semoga anin dumin ko sifat painte ni makhlukat saddi sifat Allah Subhanahu wa taala. Sikatan wahdatul wujud atau kan wahdatul wujud أو اعتقاد حلول الله تعالى في شيء من مخلوقاته أو اتحاده به كل ذلك كفر مخرج من الملة. دل منيئا فإن أما التحريف الذي يسميه أهل البدع تأويلا فمنه ما هو كفر كتأويلات الباطنية ومنه ما هو بدعة ضلالة كتأويلات نفاة الصفات ومنه ما يقطع خطأ. Semoga ni me tumpukan usap magpaay tinaharipan ba ere dumain minana ano ere yene nususi duk maana ni teeri painde maana yadullahi qudrah si painte si ayat li ayat tabasat yang sinimian mamana aka qala ya iblis mamana aka alla tasjud lima khalaqtu bi yadayk painde maana ni qudrah pamaya tinauila ne re dumain minana ne ko anar menteli na ien dumain painte kufur dan dumain rumah sama Islam sab semoga anin kata haji mana maliin salah haji sikatan lu wahdatul wujud bangnya magitikat wa ahi paasik si manusia paasik si makhlukat na ien kufur ilin makapaluas aman agama makapaluas aman agama paite inakahan mamisa samianiin pain ini mo pain ni Allah Subhanahu wa taala paasik si aku iliin inakahan uin ko na pang mag-istimrar raisin na kufurtein paluwas ni kaya so yung painte khata ate atau kana jahil nagisa mukti painte paluwas man lumus ni man agama inanuan diyo. الإيمان بالملائكة الكرام إجمالا وأما تفصيلا فبما صح به الدليل من أسمائهم وصفاتهم وأعمالهم بحسب علم المكلف. كيتا مكاغا كيتا ونيامي كملائكة ملائكاتا إجمالا نيامي كملائكاتا كان يرى نيامي تراك مك بوحي نيامك أنتن دجيكي niya magsulat painte kakahinangte UN so pagkagaran tikin apabila kita magkufur gay kahagan sinambuha man miyan katawante dalil ni katawante Allah Subhanahu wa ta'ala tasabutin ng Quran atau tasabut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hadis ni ubus tarang ni sikita gay kahagante na UN painte makapalos kita man agama. Sa pama, pag niya magpain, gani niya, malaikat magsulat kakahinang. Buyele katawahan ni dalili. Atau kaniya ni ngakaniya dalili. Niya ni ngalukaniya Quran. Na iyon makapalawasan ng agama. Si kalime al-imanu bil kutubil munazzalati jami'iha. وأن القرآن الكريم أفضلها فكاغات دوانية ميكا كتابا تنبوه الله سبحانه وتعالى دو قرآن تمانا مهابي دو قرآن مكا ناسخ مكا pahiran يني ميكا كتاب دهلولي دو pagitikan terasa by Qur'anin ga niya ala isalane duk boy Qur'anin iu en mapato sike mon manusia tinuhutin gene manjari tinuhut injilin gene manjari tinuhut zaburin gene manjari tinuhut yene me kita belu kagatian boy Qur'an dukaman me usul dusab al iman bi inqita' al wahyi ba'da Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkagate wahyin gaani
gane ni wahi bekkat ni wahihin was kamati Muhammad sallallahu alaihi wasallam upag kagat dewe nabihin iene taman dambuli rasul taman dambuli nabi sine pagkagat ni api rasul tekka was nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka palosi man agam al iman bil yawmil akhir sikawal pagkagat si elaw dambuli yu ada man akidate so kita magkagat si elaw dambuli وكل ما صح فيه من الأخبار وبما يتقدمه من العلامات والأشراط وكيمون ني تثبت القرآن أمن ني أكا pasalan elaw dambulis wik hagat sikasiyam al-imanu bil qadar supaya kita magkahagat si karal o niya pakaralan sali duhab sali nulaat yun naman Allah subhanahu wa ta'ala kimun وذلك بالإيمان بأن الله تعالى علم ما يكون قبل أن يكون وكتب ذلك في اللوح المحفوظ sehingga setiap pagkagat si karalin pagkagat dari Allah subhanahu wa ta'ala katauhan ni bang ini mau matagi delo bek aman kau matagi katauhan Allah subhanahu wa ta'ala bang ini mau matag sumuhin bang ini hininang tiap-tiap dan buah aman kita duk katakan Allah subhanahu wa ta'ala bang ini pengulihatin tiap-tiap dan buah kita bang di surga dan bang di neraka katakan ini Allah subhanahu wa ta'ala dugi enta sulat wene fi lawhil mahfuz si lawhil mahfuz tasulat Allah subhanahu wa ta'ala wa anna ma syaa Allah kana wa ma lam yasha lam yakun duk ini kabayan Allah subhanahu wa ta'ala umatak paatagi ini kabayan gi bainte umatak iwan wajib sui magkagaran ini ganinya paluas apa kinabayan Allah subhanahu wa ta'ala fala yakunu illa ma yasha wallahu ta'ala ala kulli shay'in qadir wa huwa khaliqu kulli shay'in fa'alu lima yurid Allah subhanahu wa ta'ala takulein ini ia sangat makakulein wa huwa khaliqu kulli shay'in ia magpantari kimonin fa'alu lima yurid tagees ne ini kabayannya sikasampu al-iman bima sahha ad-dalilu alayhi min al-ghaibiyat pagkagatte sime ini taaka si kita aman me para kala kita itu apabila tersebut dalam Quran atau dalam sunnat sebagai kita kagat kal arsh ko ini arsh Allah subhanahu wa ta'ala wal kursi padikuan Allah subhanahu wa ta'ala wal jannah wal nar surga dan neraka sampai ini nih kemon nek sabut pointe dalam Quran pasalan ini melo da muli sulit kagat sikasam puk buat al iman bi syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam pagkagat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napaat maka syafaat si umat ni si elo akhirat sini may syafaat nin ini muwahhidun ini may kaniya sadi sumbari kepada Allah subhanahu wa ta'ala wa syafa'atul anbiya'i wal malaikah was salihin fa inte magkagat kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafaat dukemon me kanabi-nabihan dukemon me kamalaikatan wal malaikah me malaikatan was salihin duk me fa inte beribadat me atabit Allah subhanahu wa ta'ala wa ghairihi dukemon ne tasabut dalam painte Quran atau dalam hadis atau syafaat sisi kana sikasampuk dua ru'yatul mu'minina li rabbihim yawm al-qiyamah fil jannati wa fil mahsyar magkaga do sab kita wa Allah subhanahu wa ta'ala takite bangsa mu'minin ta'awud si al akhirat niya mea painde Allah subhanahu wa ta'ala takite وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة سيلو آخرت كسالي سيلو آخرت ميبالوهان بين الله سبحانه وتعالى دمسوكا وجوه يومئذ ناظرة ميبالوهان سيلو إليين بوتي دانتا إلى ربها ناظرة خبطهان دي maya wajri ikahagar mupain Allah subhanahu wa ta'ala ila rabbiha nadira habtuhan de maya ide be kina wayante
bisarahi kuine bainte dalil. Si kasambuk telu karamatul awliyai was salihin. Kuine tabisate helu hidu. Karamatin karamat awliyai dukme asalihin bennal. Walaysa kullu amrin khariqin lil 'adati karamah. Dumain kemon parkala makainu-inu karamat alinni. Kuine me maglengan-lengan dalam alamitan sampai taut de me tipu-tipu ni amiaa memang wo me sawe da kami ini hinang delu us makainu-inu me magtabukan mesin ni ame balik mata samian sugan ni ame sihir na yuen dumain me karamat painte ko dito wisata yang siniin me para kala makainu-inu pamayaman tenwe karamati atau akan dumin karamat si kahalan amang hinangili bangkanian ni tapi si Allah Subhanahu wa taala beribadat na yun karamat bangkanian ni gi magibadat taala man Allah Subhanahu wa taala na yun may may kahinang syaitan. Si kasampuk empat, al-mu'minuna kulluhum awliya'ur rahman wa kullu mu'minin fihi min al-walayati biqadri iman. Kemon mu'min linda kita Allah Subhanahu wa ta'ala. Linda kita Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk magsadi-sadin aja martabatin depende yin si panhuti sa Allah Subhanahu wa ta'ala, depende si pangahinangti ini, depende si panhuti ini agama. Si katelu at-tauhidul iradi at-talabi, tauhidul uluhiyah. Aman me akidate Ahlussunnah wal Jamaah si palihalan tauhidul uluhiyah. Tauhidul uluhiyah ini pamarambuwa-buwa ti Allah Subhanahu wa ta'ala o iya mapatusinubahi. Aman me akidate anna Allah ta'ala wahidun ahad لا شريك له في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته وهو رب العالمين المستحق وحده لجميع أنواع العبادة. Maka kita Allah Subhanahu wa ta'ala dendangani dan buat gania salini gania sakutune si pagpapanjarine dugania sakutu Allah Subhanahu wa ta'ala sinumbah dugania sakutu Allah Subhanahu wa ta'ala si alinne Ar-Razzaq Allah Subhanahu wa ta'ala magjikin Allah Subhanahu wa ta'ala magpapatit Allah Subhanahu wa ta'ala magpakitlumin Al-Muhyi Al-Mumit UN aman me alin Allah Subhanahu wa ta'ala gania sali gania magpapati sa diyan Allah Subhanahu wa ta'ala gania magpakilom sa diyan Allah Subhanahu wa ta'ala. Si kedua aman me akidate si tauhidul uluhiyah صرف شيء من أنواع العبادة كالدعاء والاستغاثة والاستعانة والنذر والذبح والتوكل ونحوها لغير الله شرك أيا كان المقصود بذلك ملكا مقربا أو نبيا مرسلا أو عبدا صالحا أو غيره. كم عبادة tertentu Allah Subhanahu wa ta'ala duk ge manjari ge kita manjari mengharap ibadat setia man Allah Subhanahu wa ta'ala duk hekka aman anwa'ul ibadah ini hati dan usab pagdoa pagpaku pagtawakkalan pamakuhan rezeki katalewan sempurna katalewa Allah Subhanahu wa ta'ala na sini-sini ma harap dan buah jangan mimiaan jadi man Allah Subhanahu wa ta'ala ni insyid min usulil ibadati anna Allah ta'ala yu'badu bil hubbi wal khawfi wal raja' jami'an ini lumabay naman dito. Si keempat at-taslim wal ridha wa ta'atul mutlaqatu lillahi wa rasulih aman may aqidat rusab suwe kite surrender duk suwe magrida duk suwe magtaat sampurna pagtaat gaaniya ini
si Allah subhanahu wa ta'ala si Rasulnya. Wal imanu billahi ta'ala والإيمان بالله تعالى حكما من الإيمان به ربا وإلها. Duk besok kita magkahakad Allah subhanahu wa ta'ala mga hukumin dindangan nito. Allah subhanahu wa ta'ala dindangan ng mga hukumin. Kuya ruhab pagkahagate Allah subhanahu wa ta'ala dindangan magpabanjarin magpaliharain. Duk pagkahagate Allah subhanahu wa ta'ala dindangan mapatutsinumbahin. Fala syarika lahu fi hukmihi wa amri. Ganiya sa Allah subhanahu wa ta'ala ng hukum. Duk ganiya sa Allah subhanahu wa ta'ala magbaya-baya. Si kalime al-hukmu bighairi ma anzalallah kufrun akbar wa qad yakunu kufran duna kufr. Paghukum duk dumain hukuman Allah subhanahu wa ta'ala dumain hukuman Quran duk hadithin kufur maka paluas aman agama. Sumagwa nin mahutu kufur kay makapaluas aman agama. Mahutu menjadi maksiat haji. Sumian make paluas manusiain aman agama bangahukum duk sadi aman Quran duk hadis. Bangahin ngaputan ngengkeman hukuman undang-undang ini sini-sini nga hinang basta saddi aman painte hukuman Quran ug hadis kaputan ni serta tuhut nei kemon naiin palusin ng agama atau akan pangnya magpain manjari pangahukum may hukuman sa pama hinang oy may amyaan menjadi penghukum bisa pesulang si kiraman Allah subhanahu wa ta'ala menjadi penghukum hukuman painte hinang oy pemerintah Pilipinas menjadi penghukum hukuman hinang oy pemerintah Amerika gani asana naiin kufur makapaluas ang agama o sumiyan sab meke manjari paghukum painte dumain sa Islamin maksiat haji kay makapaluas sa agama. Isa damuan billahi bangkew ngeddo sa pama hukuman si masala ng buamiyaan kabayan pangatian hawa nafsunu sumagawan ng garo sa kewagpain yan may halal betante mag-itiw kad bikaw maksiat yan kung kayo sa pama nangkew kaya mag-etikan o ipagtangkewin halas may kawain nginaw na sunod ang kiw sa upama atawa kan ina-ina ni luhin ng maksiat naiin menjadi maksiat sa pagkuhan gay makapaluwas sa aman pagka-Islam si kain nim taqsimud din ila haqiqatin yatamayyazu bil khassa wa syari'a talzamu al-'amma duna al-khassa. وفصل السياسة أو غيرها عن الدين باطل بل كل ما خالف الشريعة من حقيقة أو سياسة أو غيرها فهو إما كفر وإما ضلال بحسب درجته. Pamahagi agamahin katawante agamahin kumpleto ubus niya miaa magpain agamahin niya khasa niya tapo tartanto si miaa tertentu si miaan sine-sine umawut si derajat miaan painte ubus niya syariah niya para si mia painte awam si mia ko ikitetu nailin batil niya mia magpain sa misilhatte bang niahin umawut si derajat miaan gini wajib siya man ang bahayangin manjari na siya mangedo pangarta sine-sinehin kana niya haram siya peke pinay naman may awliya Allah ni Yesus miyaan umus paite may hukuman magsabayang to si awam hadya naiin batil agamain agama wajib si kemun manusia syariahin syariah wajib si kemun manusia
wajib si alim manambahayangin, wajib usab si AA sampai magsulok lahi sa Obama, sampai maghinanglalan, wajib. Haram si Rambua AA magsinahin, haram usab sampai si ustad, haram sampai si ulama, haram si Kemo, gaaniya magpede. Duk demikianen bangdo sa pininig, inain, agamahin, andihan ni, usiyasahin, andihan ni, pagparintato, pag nakurato, pag hatol kauman, saddi, palihalan pag nakura, saddi, palihalan agama, saddi, batil mo sabihin. Batil. Pagkaway agamahin kumpleto. Duk sara ni, duk pangadatan ni, duk takalid ni, duk kemon ni, kumpleto, painti agamata islami, kumpleto. Gaaniya, kulang. Na, may magpain. Ituin. Politik saja ituin. Agamahin, sandi, iwan salah. Agamahin paasik, si Kem. Si kapito, la ya'lamul ghaib illallah wahda. Gaaniya, nga tauhan, yeneme, para kala, ilmul ghaib, palingkan Allah subhanahu wa ta'ala. Na sinisina magpain. Atau kan mag-iitiqad. O ini amia katahuan dem surga ki bang intag, bang dem narka ki. Na yun batil, yun makapalos kita man agama bang kita. Mag-iitiqad serta katahuan tene dalili ubus gitu kagati. Sikawalu i'tiqadu sidq al-munajjimin wal kuhan kufrun. Bangkyo magkahagad o may kuhan o may magpayam-payamin, duk may magsihir-sihirin, duk may magpayam-payam si bituunin, bangkyo magkahagad o isiin bennal may kakahinang din, bennal nga tao si ilmul ghaib, nga tao si bang ine may mapa-atak may sumuhi, may sumuddehi, bang ine may karadang buwa aahi, may magpayam-payamin bangkyo magkahagad o isiin yan, nga tauhan si ilmul ghaib na kufur. Wa ityanuhum wa dhahabu ilayhim kabira. Duk bang siya tekkanu sarta tilawnu para haja manik kasiyali manilaw siyali at nilaw haja aman may hinang laat din, aman may kabira, aman may dusi haji malingkan din sa pamuddawa bang ginawahan na ganya pa intalay sa ani. Sika siyam lingkaan tini sika sampu al-barakatu min Allah Ta'ala yakhtassu ba'du khalqihi bima yasha' minha fala tathbutu fi shay'in illa bidalil. Barakahin naman Allah Subhanahu wa Ta'ala, aman Allah Subhanahu wa Ta'ala makulong barakahin. Ubus niya tinartanto ini duk barakat ni, ilungan ini barakat aman may ipun ni. Duk mag-itikad kita we barakahin gaaniya taga baraka kaulungan baraka malingkan nin sine-sine yene tasabbut wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yatawakan tasabbut dalam sunnatin wa isi kaulungan baraka wa hiya ta'ni kathratul khairi wa ziyadatuhu aw thubutuhu wa luzumu. Ini atian barakahin bang pinain barakahan hikka kahapan nin magtambah menambah kahapan nin iliin. Na sino may taga-barakahin? Gani ang manjari magpain. Ustadiyo taga-baraka, imam niya taga-baraka. Pangkaroon niya dalil niya, manpuran doon kamang sunnah. Na sino, ina may misal, tasabut, dalam Quran atau kandang sunnah tuway taga-baraka, kaisa Laylatul Qadar. Laylatul Qadar haji kapan niya, haji kalabihan niya. Si kadua, al-masajidul thalatha, Masjidul Haram, duk Masjid An-Nabawi, Al-Masjid An-Nabawi, duk painte Masjidul Aqsa. Iwan taga baraka. Bang kita makasambahay ang laay, haji pahalanya.
Na gani manjari magpaid sa pa masih basilan. Sini-sini makasambahay si masjid kuinin na haji pala ni ng masjid niyan. Gay bigay kaniya pa yung dadalhin. Doon ka man misal, mau Zamzam. Buhay Zamzam yung taga-baraka. Iin. O fil a'mal, iyan pa inte, aman misal, si zaman, duk si makan, duk si asya, pa inte misal si zaman lay, Laylatul Qadar, taga-baraka. Waktu miyan, taga-baraka. O si lugalin, masih telulay, lugal barakahan, duk si asya, si panjab na jaluu, kung pa inte, buhay Zamzam. O fil a'mal, si kakahinang, kullu amalin salihin mubarak. Kaya mo hinanghap, taga-kahapan, taga-baraka. O fil ashkhas, duk si mata manusia, kaniya barakahan. Melainkan yan, kasabot dalil. Kasabot pa ito, Quran atau akan kasabot Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini misalnya, zawatul anbiya, baran mereka nabi-nabihan. Wala yajuzu tabarruku bil ashkhas. Gaya kita menjari magpiyat baraka si manusia po ito. Sa upama niya ustad, pain mo barakahan sa ikanya sa niya nagay ganiya barakahan. Ganiya dalil. Sino ito taga-barakahin? May kanabi-nabihan? Duk, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallamin mubarak, taga-barakat. Sumuguanin man ko ito ni. Gaan ni bigay mati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kailum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taga-barakat. Sabi, tasabut dalam sunnah, tasabut dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baran ni taga-barakat. Sampai tasabut si hadis songot Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayo nang hamut-hamut. Lura Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayo nang hamut-hamut. Bangalura Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ineddo oy may sahabat ni pigi hamut taga-baraka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabang asad di gaaniya. Na katawhan ti hati mangusayin may magulukan painte maghiabarakat panguluk painte pag-adat gar niya problema ni. So niya may ko ni painte may Shia. Bang niya imam de pinag likusan ni, pinagulukan basta maghiabarakat na yung painte gato. Nung pagbobo si may batu Karbala o taga-barakat ko gato o pagigan niya dali naman hadis do kaman sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam do kaman painte Quran. Ilian aman ni akidat si tauhidul uluhiyah. Nah hatu ni tumata si aku lagi da oras satu tinggal yan na main ni ko si Kaam. Semoga ni delo man pamain ko. Bang nyalay tabisa ko lagi. Bang nyalay si tabisa ko lagi enggak patut si agama pagpaampunan ko si Allah Subhanahu wa taala da ka magalang-alang maisip kami itu estudyante sa amyaan serta mag-anad-anad na maisip kami da ka magyaya bang ni alai tumawak bibigante bikemon ininang bang paisap kita papati Allah Subhanahu wa taala sa kahinan ininin do maid ni ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.